Aluu. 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 Woo! Aaniatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasooq. Aluu. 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 Aamma Louis. Aamma Itsi. Aamma Siki. Aluu. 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 Give me five. Hej meeqqat tamassi, ullumikkut maani Katuamiippunga. Meeqqanut isiginnaagassiamik sanasut Misu alakkassavakka. Pissanganaq qanormita isiginnaartitsisarpat. Isiginnaartitsisarneq alakkartigu. Ilikkagaqarfiginnassavarput. Huu, qamaniissuugut. Hallo. Hej. Isiginnaartitsinermut sungiusariartorpunga, ajunngilaq? Ja, ilaana, ilaana. Aana, tassa ilaana. Pissanganaq qanormita sungiusartarpat. Nungililaarput. Nungiliva? Ila, aap. Yes. Ima kissasseqqaartarpugut. Suu. Suu. Ja. Pissanganaq. Suu. Suna iluaqutaasarpit kissasserluni? Kissasserniaraanni taava malunnartarami timi piareeqqanerusartoq. Aamma tasitsaartarpugut. Ujarneq immaqa tasitsaartilaassavaatit. Ila, tasitsaalaarniarta. Siullermik. Uanga aamma raatiumiileraagut imatut. Grrrr. Nipiaat kissassertarpugut. Maajilluni? Yes. Aap, taamaalaartarpugut. Taava soorlu kunassinaattunga. Taamaalillugu. Aalajangaatsiartaratta. Taava aamma aalajangaatsiaq eqqaanissaq pisariaqartarami. Aappaalu. Aappaa. Yes. Dejligt. Suu, taava. Ima aplausarsinnaagutta, imaassinnaavoq. Ataasiinnarmik nikorfalluta. Ihi! Yes. Torraputit taava taamaalillusi. Iluaqutaasarpoq. Suu, pulaartumik taanna iluaqutaasarpoq. Aappaalu. Ja. Nikorfallaqqittutit. Ila, kisianni aalajangaaqqattaaq. Tassa ajunngilaq. Kisianni immaqa kingulleq iluaqutaaq. Ila. Superman. Superwoman. Superwoman. Yes. Superwoman. Yes. Taava ima. Nipiaat aamma imaattulersoq. Taava piilersuusarpoq. Yes. Taava kaavasittarparput. Kigutitit kisissavatit. Aallartigut. Taava kaavillapput ataanut. Aamma. Taava kaavillallugu. Sisamariuk. Taava aamma alluulermut. Taanna qanoq iluaqutaassavat? Uaniittut nukit ima kissattaramik tasillutillu. Pissutigalugu oqalunniaraangatta ila qamanngaanniit oqaluttariaqaratta. Tamaavimmik tusaassappata. Imatuun oqalukkaluarut uani qasussagami. Kisianni ilumoornersaarutta. Nukit uaniittut. Nipituumik atorutsigit oqalunniarutta taava aggiarlulissanngalagut taavalu tamarmik tusaassapput. Kisianni taamatut atorniarutsigit taava pingaaruteqarpoq tamarmik kissassanersoq. Wow. Yes. Yes. Ilissinnut suna isiginnaartitsissutigilerisi? Isiginnaagassiaq Misu. Misu. Illit sunaassaasi? Uanga niviarsiaraq Littimik atilik, 12-inik ukiulik. Aa, illimmi? Uanga Tulugaq Tappi. Tulugaq oqaluttartoq? Suu. Pissanganaq. Assigiinngitsunik aamma inuttaalerputit, aamma susaalerputit. Aamma Assagiarsuk Camilla. Pissanganangaarami. Sumut tunngasut isiginnaarlutit? Imeq eqqagassallu. Waa, pissanganaq. Qaa. Taava nunarsuaqqatsinni misissuerusuppit? Misumi. Naleraq qulliit allanngorsilaarlugit. Takanna qullilerusoqarpugut, Naleramut ateqarpoq. Qullilerusoq. Waa, tassagooq suna. Nå, immaqa iluanni. Aa, ikimasoq. Taava naasut assigiinngitsut taavalu. Uku. Aajuku. Qalipaataa allanngortarput. Nå. Taava. Taakkua immamiittarput. Qanormaa taasarpaat? Nuarlu. Nuarlu. Suu. Taava. Taakkoqarpoq. Taakku nivinngortussaapput. Taava naasut assigiinngitsut immaqa naasui, immaqa naasui, nunap naasuininngaanniit qalipaataa allaaneq qulaqataramik. Kakussaana. Taakku qalipaataa ukua. Uku qalipaataa. Suu. Ikittarput. Oj, nå. Ikippasittarput. Wow. Tassa misu, nuna taanna misu. Ornitassarput. Isiginnaartitsisartuunngorniaruma ilissitut. Taava suna soorlu pingaaruteqarpoq? Pingaaruteqarpoq immaqa pinnguarumatuneq. Taava Ujarneq pikkorinnerpaarfigisaat ilaa arlaannik oqarfigaanni imaaligit aap taava taamaalissaaq. Sungiusalaarta arlaannik. Ja. Misilissaviuk? Ja. Taava immaqa imaalisinnaavugut. Ugguuna nuiguit. Ja. Ungaseriarlutit. Ja, ungaseriarlutit. Ugguuna nuiguit. Taava asuligooq illit aalisagaq maani nunami. Ja. Immami. Immami. Yes. Yes. Taava isiginnaassavatit. Aalisagaasarlutit. Ja, aalisagaasarlutit, aalisagaasarlutit. Uanga aalisagaarput. Aa, immaqa nerisinnaavat. Taava immaqa Ujarneq kammagalugu, Ujarneq anillassaa taava immaqa Ujarneq aamma aalisagaq. Oo, aalisagaq. Ateqarpunga. Suna? Saarullik. Illit sulerisutit? Uanga maani najugaqarpunga. Kakkaamanngingaarpit? Ilaa, illit kinaavit? Uanga, qanoruna ateqarpa? Sara. Sara? Aluu, Sara. Illit susarpit maanngikkaanni? Uanga erinarsorujortarpunga. Qaa, erinarsorniarit. Saarullimmik ateqarpunga. Immamiluunniit uumasuullunga. Nå, Sara, takussaagut. Ilaa, bye. Illillu, bye. Jaa. Nalunalaangaarami. Ja, kisianni nuannertartorujussuuvoq pinnguarluni. Ilaa, pinnguarluni nuann'. Kinaassutsimi arlaannik sanasinnaalluni. Kisianni aamma pingaaruteqarami ilaa isiginnaartitsiniaraanni, tassunga nunarsuarmukarniaraanni. Taava soorlu filmiliortoqarputit illit. Taava illit apersuivutit. Uagut isiginnaartitsiniarutta nunarsuaq imaluunniit silarsuaq una pinngortinniarutsigu aamma pingaaruteqarpoq qullilerisoqarnissaaq, makkuninnga sanasoqarnissaaq, soorlu uanga taakkortaaluunniit eqqarsaatiginngilakka una oqaluttuaq sanagakku. Kisianni Naleraq taava ikiorpaanga makkua sanallugit. Immaqa oqaluttualaarusuppoq Naleraq qanoq sanasimanersoq. Ilaa, paasiniaannassaaq qanoq sanasimanersoq. Ilami ilaa pissanganarunarnermut. Makkua nammineq tamarmik sanasimassagunik. Assersuutigalugu uagutsinni juullikkunni isiginnaagassiorniaruma. Makkununnga soorlu sananiaruma. Immaqa aperisinnaavara qanoq sanasinnaaneq. Uagutsinni assersuutigalugu imatut sananiaruma ilaa. Juullikkunni isiginnaartitsissallunga. Taava uku soorlu qanoq sanavit? Sananermut atortussaq skummiusarsuaq atorlugu, taava panerteriarlugu qalipallugu. Oo, sananermut atortorsuaq skummiusarsuaq. Oo. Uaa, ukummi? Taakkua ukua saviminnut peqinneqarsinnaasut atorlugit taava qullernut qalipaatit taava liimmerlugillu. Taava ukua taartumik qaamasoq aamma qalipaatit. Nå, ja. Taava uku atorluarsinnaavakka. Isumassarsiuvunga. Aamma nammineerlunga misilikkumaarpara isiginnaagassiorlunga. Taava pisiniarfimmut, sananermut atortunut pisiniarfimmukariarlunga sanasinnaavunga. Ja. Qanoq, sanallugit ajornarpat? Qanoq? Ja. Uku nammineq sanariaannaavutit. Nalera nalungalaasumik sanarinersoq. Qanoq suminuk sanaa? Uku? Pappiala ammalortunngortartut. Taava affanngortiinnariarlugit taava ukua imaattut. Atorneqarsinnaasut ikkussupallalaajunnaarlugit. Uku nammineq aamma sanavigit? Naa, taava pisiaripallaannarpakka. Naa. Inuit ila ajornanngitsuarput sanaa. Naa, ja. Ikkulluunniit makkua sanasinnaavaat. Tassa uanga aamma sanasinnaavakka. Aamma ilissi meeqqat sanasinnaavama. Ja, ja. Imaallaat isumassarsiuk. Ukua sananermut atortuusassuit skummiisassuit panertikkiarlugu qalipanneqarsinnaapput. Taava ilissi aamma isiginnaartitsisasi imarmiutaarlusi imaluunniit arlaannik atorsinnaavasi. Ai, nuanneq. Immaqa isiginnaartitsisut takulaarsinnaavagut. Tassa massakkut Ane Marialu Ujarnerlu isiginnaartitsilerput. Aamma takutilaalerpaa qanoq isiginnaartitsisarnerlutik. Uanga isiginnaartuulerpunga maanna pissangallu. Ila pissanganaq. Ane Maria piareersarpoq. Sissami. Sissami inginninni. Sissami inginninni. Waa, pissanganaq. Oo, scene kusanaq ikittut. Yes. Hej. Kinaavit? Litte. Aluu, Litte. Illit kinaavit? Uanga Tunuaq. Tappi. Tappi. Suu. Hej, Tappi. Sui tamaani? Imaat. Maani nunanni iminungukkami, taamaammat anaana oqarnikuugami ikani imeqartoq nunami allami. Taakkunngarniarlunga umiatsiarput alakkaraluarakku saavissimagami. Taava ikaarneq ajulerlugu aliasuttunga. Qaa! Litte. Ha? Ikiorsinnaavakkit? Aat, qanoq? Qaa! Qaa! Uannut qaqeriarlutit. Ikaartissinnaavakkit? Aat. Qaa! Qaa, qaqiffigissavakkit. Qaa! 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 Aat. Api. Qaqiinnaruk. En, to, tre. Woo! Oj! Qaa! Atsat! Atsat! Ajunngilaq. Api. Atsat! Atsat. Qaa! Aat. Aap. En, to, tre. Aj. Aja. Taamani. Naluara. Imakkoorsinnaanangalu. Litte. Ja. Ikiorsinnaavakkit. Qanoq? Qaa. Oqaatsit kamaliinnassavatit. Aap. Ila. Ja. Imannak. Siullermik. Mimma. Mami. Imami. Makitta. Aamma illit. Makitta. Mimma. Mami. Qanoq? Litte, kukkuat. Illularik. Imannak. Siulleq. Mimma. Mimma. Mami. Mami. Immami. Immami. Makitta. Makitta. Qaa, qaa, aap, kisimik. Nammineq. Immami. Immami. Mimma. Naamik, Lindy, taamaattuunngilaq. Aana uternaaqissaanga. Mimma. Mimma. Mammi. Mammi. Immami. Immami. Makitta. Makitta. Kisimi. Mimma, mammi, immami, makitta. Ja, qaa, ja. Qaa, taamatut. Taava. Lindy, imaammi aneersaartorsinnaanngorputit. Suu, qaa. Taava. Taava ikungarsinnaavunga nunamut. Takungarsinnaanngorputit. Ai. Ja. Ai, ai. Lindy, eqqaamassavat. Immami Saarullik Salomon ujarumaarpat. Saarullik Salomon. Okay. Aappi. Ila, ja. Angalalluarina. Qujanaq. Takuss. Takuss. Bye. Bye. Imma. Imma. Imma taartuinnaavoq. Qanormaa qulleeraateqarpunga. Aana. Ikippoq, ikippoq. Taateriarlugu. Takusinnaassavara sumut kassanerlunga. Aana. Aana. Ape. Qanormaa. Mimma. Mammi. Immami. Makitta. Taava tassanngaanniit immamut kissaaq. Kapissanganaq. Isiginnaagassiarsi uummaat tiguartiviillunga tiguartippunga nuanneruvoq. Qujanarmi. Taava kikkut isiginnaariassamaarpat? Meeqqat mikisut pingasuniit tallimanut ukiulinnut Tulluarsagaavoq. Taama angisuut aggerusukkani. Kaa, nuanneruna. Taava isiginnaagassiaq qanoq sooruna sivisutigisoq? Misu 25 minut missaani, 30 minut missaaniippoq. Kaa, taama tiguarteriivillunga tiguartereeraluarpunga nuannisangaaratta. Allamik aamma isiginnaartitsinerit silarsuaanni ilikkagassaqarpunga ingerlaqqinnginneq. Ittuunngiinnaq tassaatit. Taavalu oqarfigitikkuit Katrine imaalagit, taava imaattoq tassaatit. Aap, taava misiliillutit. Aap, okay, yes. Immaqa naggami taava misilitsissinnaavunga. Uungaqqikkuma oqarfigissavarma arlaannik. Taava ittoornaveersaassaanga aamma ukkoqaraangama kisianni ittoorneerama taava uneqaraangama taava iluaqutigissavara. Taava misilissavara. Taava taamaaliorniarsarissaanga. Aat. Misilitsilerpunga. Pissanganaq. Suutissavarput. Suutissavarput. Immami uumasoqaat, arlaat. Immaqa Søhest. Søhest. Nalunngilara Søhest? Ja, ja. Imma hest, ja. Taava ateqarputinngooq, qanortoruna? Imma, Hansina. Hansina. Aap. Immami hesti Hansina. Yes. Ujassavanngooq naasooq, mamarunarnerpaaq. Immalaqqani. Aap. Taama naasooq, naasooq mamarisaaq tassaniinnerpaaq. Hestiullu naak, hestit ateqaraluarluni kisianni hestiinnginneq ilaa sunaaffa mikisuaraalluta. Ilissinngaanniit mikinerungaalluta. Kaa naamik taanna mamarisara. Aajuna. Mamma. Allamik soqarnerpa? Kaa kinamik hesterusuppa? Uanga imaassaarilaartarama hestiisorisaramiuk inuit. Taava kisianni paasiaannakkit hestiinngitsunga. Ikkangaattoortoq. Saajunga qinngasaarilaarluni nuannertarnermut. Aana taanna mamarisara. Tassa. Ujarneq angusivunga. Angusivutit, pilluarit. Qujanaq. Illimmi isumaqataavit? Ja, isumaqataavunga. Illimmi nuannisarpit? Ja, nuann. Ilaa isiginnaartitsilluni nuann. Sunaaffa taama nuannertigisoq. Imaallammi alikkagaqalaarpunga. Qujanarujussuaq. Ilissilu. Neriuppunga meeqqat ilissi aamma ilikkagaqarsimassasusi. Qujanaq. Ila. Meeqqat isiginnaartitsisassaasi ila. Ila. Isiginnaartitsisarlusi sanasariaannaappat atortut. Fanti atulaaraanni. Ila. Bye. Bye. Ja, bye. Takuss. Takuss, takuss. Kaa nuanneq. Kaa. Taava meeqqat imaallamik isiginnaartitsineq ilikkarpara. Eqqarsarpunga. Isiginnaagassiamik sanassallunga. Soorlu immaqa atortuani taava aalisagaasarluni aamma nuannernermi aamma suhissiisaarluni. Kaa illit aamma isiginnaartitsilersinnaavutit. Nammineq fantasi atorlugu angajoqqaanut ikinngutinut isiginnaartitsillutit. Ila. Meeqqat tamassi bye, ullumi nuann. Hallo.